Morning teenager. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Brazil. Ku Brazil tinapitako ndithu kangapo ndiye inu tagwira nchakumwa ticheze. Bambo uyu dzina lake ndi Marcos Kitano Matsunaga. Marcos amakhala ku Brazil ndi makolo ake anali ndi business kumeneko. Business yo inayambitsidwa ndi agogo ake imachedwa Yoki kulitsa zakudya. Ndi business yaikulu kwambiri yamphamvu kwambiri ku Brazil yonena kuti chuma chawo chimatsala pang'ono fika $700 million ndi anthu ochita bwino kwambiri. Yoki atamaliza skulu yake ntchito yake inali yoyang'anira ma business iwo ndi anali munthu onena kuti ochita bwino kwambiri. Anapezeka kuti anapanga ukwati ndi mayi wina dzina lake Livia ndi anthu oti okhala miyoyo yapamwamba kwambiri. Akukhala anapezeka kuti Marcos anayamba kachikhalidwe kachilendo, anayamba kumapanga contact tikuzona kuti mahule pa ma website osiyana-siyana, amalipira mahule kumatuluka kumakapanga zake zakusaweruzika. Ndi apanga zimenezo anakumana ndi mayi wina dzina lake Elize anali sonena kuti naiso amagulitsa thupi lake amazichita advertising ma website. Ndi atakumana ndi Marcos anapezeka kuti Marcos amapitiriza nthawi zonse amalipira kuti adzikumana ndi Elize uja. Elize analoti ngakhale amapanga zimenezo zake zosadziwika bwino za uhule, analoti akupanga study. Koyamba nkafuna kuti akapange study law, koma anapeza kuti anangopanga decide kuti apange nursing. Ndi ndalama zomwe amapanga kumene kwa amalipira nursing iyo zomwe amapanga ku ntchito zake zachisembwerezo. Anakhala customer wamphamvu wa basi wa Marcos uja mpaka chinapeza kuti chinasanduka chibwezi chenicheni. Mpaka mkazi wake wa Marcos, Livia, anazindikira kunena kuti Marcos akukhala tapanga osadziwika bwino. Anayamba kuvuta anabanja silimayenda mpaka Livia anali depressed kwambiri kunena kuti Marcos akupanga zoyenda sakulabada za banja, amangopanga zomwe akufuna. Naye Elize samalola, analibe nazo ntchito nangasiya amati wapeza customer wake ukukhala munthu oti wandrama ngati ameneyo millionaire ndanachikokomezanso chibwezi chija kwambiri mpaka zinafika poti Marcos anapanga decide kuti ampange divorce mkazi wake Livia. Mu 2008 anampanga divorce Livia. Ndiye kuti Livia zinamukhudza kwambiri, anachita nazo manyazi komanso basi kudziona kulephera nangasi mamuna kumusiya kukamba chibwezi ndi hule lolipeza online mpaka kuthetsa ukwati ndi iyeyo. Anali depressed mpaka anakamwika akaye ku mental health institution kuti zinamukhudza, anasweka mtima kwambiri. Koma basi nangasi Marcos amapanga zake ali ndalama, analibe nazo ntchito, anamutaya Livia paliponse after divorce. Atamusiya Livia pamenepo chibwezi chake ndi Elize chinabeba kwambiri. Anthu ena ankadabwa, ena ankamuseka kuti inu mpaka mufuna mufike poti chibwezi kuchikhazikitsa ndi munthu oti wangopeza wa malonda. Koma anamulimbikira Elize mpaka anapanga naye ukwati mu 2009. Elize ndi Marcos anaberekana mwana mmodzi. Ndi Elize moyo wake unasintha kwambiri. Anali nsikana onena kuti amagulitsa thupi lake za chisembwerezo zosadziwika bwino. Anachosedwa pa station imeneyo nkukapezeka kuti kukakhala mkazi wa multimillionaire, kukhala mu mansion, woyendesedwa ndi mashofa, moyo uja kuti wosinthiratu wina. Koma akukhala Elize uja anayamba kudabwa kuti kodi mzibamboyo akupanga bwanji. Anayamba kumukayikira Marcos uja kuti kukhala ngati akupanga zoyenda ndi azimayi ena kuti mwina mahule ena. Ndi samakhazikika iye uja Elize uja. Nthawi zonse akamona zochitika zake, akakhala pa computer usiku basi kuti munthu akuyenda bwanji, kuti munthu akutani. Mpaka chifukwa choti analibiretu mtendere Elize mubanja ndi Marcos, analemba ntchito private investigator kuti azimpanga follow Marcos uja adziwe kuti akumapita kuti akupanga chani. Ndi private investigator anampatsa Elize ma results yake kuti ndampanga follow ndipo amuna anu akumaka kumana ndi mahule amene akumalipira pa internet. Ndendende mene ankapangira ali ndi mkazi wake uyamba uja Livia sanasinthe kena kalikonse. Ndi Elize anapsa mtima kopsa kunena kuti akandipange chiti ineyo ndi mahule eti. Komanso Marcos sanasinthe, amapitiriza zomwe ankampanga mkazi wake uyamba uja amampanganso Elize. Komano kusiyana kwake nkonena kuti Elize anapsa mtima mochititsa mantha. Pa 19 May 2012 Marcos anapita ku nyumba, anaoneka akulowa mu lift, munali ma CCTV. Koma Marcos sanatuluke monso. Anthu kuyamba kudabota kuti Marcos ali kuti nanga sinda abwana kwambiri a executive am organization anthu sakuwachita richi komanso sakuyankha mafoni.
pamene anthu anayamba kusakasaka. Kenako kunabwera ripoti kuti anthu ena ake ku Sao Paulo, mzinda wina wa ku Brazil, anapeza thumba lote muli ziwalo zoduladula. Kudusa makilomita yangapo enanso anapeza ziwalo zoduladula. Penanso anapeza ziwalo. Anthu akuti apeza ziwalo. Apolisi anathamanga pamenepo, anachita pick up madera osiyana-siyana, mabagi osiyana-siyana, mwina muli phazi ndi mwendo, bagi ina malo ena muli phazi ndi mwendo, mbali ina bagi ina muli mikono, mbali ina muli mutu. Anampanga identify kuti actually anali Marcos Matsunaga. Ndiye nali nkhani yoopsa kwambiri. Akuti Marcos Matsunaga aphedwa, adulidwa, nkutayidwa malo osiyana-siyana. Apolisi yamba ufufuzi wapanga zimene zindani. Ndiye pacha munthu akamwalira choncho first suspect amakhala spouse, kani mwamuna wake kani mkazi wake amene watsalayo. Ndiye anayamba kumuyang'ana Elise kuti bwanja. Anamufunsa Elise, analisadziwa china chilichonse. Adayang'ana ma CCTV pamene anazapeza CCTV ija kuti Marcos analowa mnyumba koma Marcos sanatuluke. Pamene panazaonekano Elise akutuluka nyumba koma amatuluka ndi masuitcase 3. Anakankha masuitcase aja kulimbana kutsekula kuti kunyamula suitcase kusuntha, kunyamula suitcase kusuntha, kenako so inaso amba kumpanga question. Koyamba bwebwe kenako anango da chabwino ndini na chilungamo ndamupha anthu chani iyo chonkwamba kufotokoza neno no ineyo munthu tinakwatirana 2009 taberekerana mwana koma zochitika zake kusinthiratu namba uchita suspect kuti akupanga chibwezi. Nachita haya munthu kuti amufufuze, anamulondoladi kumfufuza, anapeza kuti panali hule lina lake lomwe amalilipira koma amangopita kwa iye mwenye nthawi zonse. Ndinapsa mtima. Pa 19 po anabwera ku nyumba, ndinampanga confront, autata mpanga confront anayamba kuyambana, anayamba kukangana. According to Elise, kukangana kuja kunachita lead to ndewu. Akuti Elise anatenga futi kumutani ndikumuombera. Kenako atamuombera anatenga mpeni ati kuyuza skill yake yomwe anaphunzira mu nursing, anamuduladula ndikumugawagawa, kumwika mmatumba osiyana-siyana, kumwika mmasotokesi. Ulendo nayo kwa mutaya malo osiyana-siyana ati anapshana mtima kwambiri. Part ya Elise akuti inali self defense chifukwa choti akuti Marcos anapsha mtima kumpanga ataki iyeyo. Mulandu unali nkoti, inali nkhani yayikulu kwambiri, gripping mpaka panopo ni nkhani yayikulu kwambiri ku Brazil. Zinachitika mu 2012. Anapanga deliberate, koti linampanga sentence Elise to 19 years in prison. Anampeza olakwa nkunena kuti anampanga charge facha mulandu okupha komanso oduladula thupi ndikulipanga desecrate, kukanga kuyipitsa kunyoza maliro. 19 years zakadzo zinatutumusa anthu eti kuti 19 years yokha koma anampasa 19 years. Elise anaseva zaka 10, anatuluka mu ndende mu 2022. Imene ndi nkhani ya Marcos Kitano Matsunaga. Zikomo kwambiri.